Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyatwaĩĩsye mĩatĩanĩo mũsyĩnĩ wa Ilovi, o tondũ ĩnawetete. Ateo ndongoi sya ngwatanĩo ĩĩ itongwe nĩ Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua, katĩ wa angĩ, mainakwata ĩvuso ya kũvika katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, ĩtina wa maovisaa ma volisi kũmasiĩĩa masaanĩ ma kwakyanĩ nĩkũkũsĩwe nduuthĩ, vala volisi mavalanilye aatĩĩi ma Azimio na ala metwaĩĩsye mĩatĩanĩo ĩĩ kwa kũmekĩsya nzeve ya kwĩtĩkya methoi. O na wĩ o vo nĩ kana Raila na anyanyae nĩmesa kũkwata ĩvuso ya kũneena na aatĩĩi moo, na vala watangaasa kana makatwaĩĩsya maandamano kĩla wa kwambĩlĩĩlya kũsukumĩa silikalĩ ya President William Ruto kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle vamwe na kũmatũngĩa kĩla meũweta ta ũsindi woo ũla wang'ĩw'e mwaka. Kĩuutani kya ũteti wa ũlei kwĩ ũmũnthĩ nĩ kyavũĩla vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndongoi ya ũlei Raila Odinga aitwaa mĩatĩanĩo yake mĩtaanĩ Isilii, Kamukunji, Ruaraka, Mathare na kũndũ kũngĩ kauta, kũneenany'a na ene nthĩ kũkonya kĩla meũweta ta mavatiwa ũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kulanĩ mbĩtu kwĩsĩla ũng'ei wa kura. Raila Odinga nĩwoosa mwanya ũũ kũthingĩlĩla no nginya silikalĩ ya oyu ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle, o ũndũ ũmwe na mathooa ma mbaa malĩu. O ĩngĩ, yĩũngamie ĩseso ĩla yĩendee ya kũnyuva nzama mpya ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC. Tutaendelea mpaka tufike kule tunaelekea, mpaka bei ya unga irudi chini, mpaka bei ya mafuta irudi chini, bei ya stima irudi chini, bei ya chakula irudi chini, alafu baadaye tupate haki yetu ya uchaguzi. Raila anavangĩte mwambĩĩo wa mĩatĩanĩo ĩũ wĩthĩwe katĩkatĩ wa mũsyĩ ũũ wa Ilovi, nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC. Ateo kĩĩ kĩinanĩa maofisa ma volisi me ngũnũ kĩla kona ya nzĩa syonthe nene ila ilikĩte katĩkatĩ wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi. Na ona ĩtina wa ndongoi nzakũe sya ũlei kũtata kũsukumĩĩsya inengwa mwanya wa mĩatĩanĩo ĩĩ yambĩe KICC, kĩĩ nĩkĩkimie ngũta. Maofisa ma volisi maimakuthũa ateti aa vamwe na aatĩĩi ala meethĩwa me na wendi wa kũtata kũlika na kũtwaĩĩsya mbũmbano sya ũlei KICC. Na nĩtwĩsĩ kana nĩmeenda ũtũkwata, na meenda ũtũkwata o mana, nũndũ vai ĩkosa o na yĩmwe tũneekaa, na vai mwĩao o na ũmwe tũnatũla, nũndũ tũatĩĩe haki ila itũnengetwe nthĩnĩ wa katiba kaitũ ka Kenya. Kwoou twenda kwasya, nĩmakwata andũ maitũ mataĩle ũmakwata. Nĩmasyoka malikya kaũ nthĩnĩ wa mĩkutano yitũ. Ĩla tũkavika State House, yo tũkaeka. Na tũkavika State House, tũmeki sure kana nĩtweethukĩĩw'a na mawendi ala tũnenganĩte mekwe. Maisha maema kũtheea, tũendeea o nesa myaka 5, tũtie twameki sure kana maisha matheea. Mwene nthĩ ũla wa kawaida nĩwe tũũtetea. Na ĩla twĩ koo twĩ aseo, silikalĩ no mbaka mwĩkale nthĩ, mũkwatĩanĩe na mũtwĩthukĩĩsye ta opposition. Na ekai asya mũyĩsa ĩkala nthĩ naitũ, nũndũ o naitũ tĩwakilishĩte o ene nthĩ. Na no mbaka mwĩkale nthĩ na atongoi maitũ, ala ne Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na Martha Karua, nĩ kenda tũkwatĩanĩe ũndũ mũũsongya nthĩ ĩno, nũndũ mũmĩtwaĩte naĩ vyũ. Nĩ ĩtina wa kya KICC kũlea kwĩanĩĩa vala Raila Odinga na atongoi anene ma ngwatanĩo ya Azimio ta Stephen Kalonzo Musyoka na Mwandu Martha Karua, ala meũmbanĩte mũkaawanĩ ũmwe mũnene wa vaa mũsyĩnĩ Ilovi, matwie sila kwĩyumĩlya na kũthimana vinya na maofisa ma ũsesei mĩtaanĩ kauta ya Ilovi. Maofisa ma volisi maikima ngalĩ sya ateti na nzeve, vamwe na kĩw'ũ kya kwĩtĩkya methoi nza wa mũkaawa wa Serena vala meũmbanĩte. Raila nĩwaweta ũũ no mwambĩĩo na mĩatĩanĩo ĩla yũkĩte ya kĩla wa kwambĩlĩĩlya no nginya avike katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi. Leo tulikuwa na maandamano town, lakini jamaa wamepiga tear gas, wameleta polisi kutuzuia sisi, wamevunja katiba na sheria, kwa sababu tulikuwa tumepeana notisi ya kwamba Jumatatu Wakenya wote watakuwa na maandamano ya kiamani. Halo? Halo? Wameshikwa na uoga. Wameshikwa na uoga. Lakini mambo bado. Hiyo ni kionjo. Leo ni kionjo. Tutaendelea. Tutaendelea. Ũkũno mũnene wa mĩatĩanĩo ĩĩ nĩ kana maviasala kauta ma ene nthĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi ũmũnthĩ mainavingũa. Atandĩthya aingĩ CBD maikĩĩsya kũng'ewa mĩio yoo. Kelĩ, ateti kauta ma ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio ta ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya katĩ Opiyo Wandayi na ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate Stewart Madzayo, o ũndũ ũmwe na mũyumbe wa Malindi Amina Mnyazi, vamwe na mũnini wa spika mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na ũla nĩ MCA wa Ekalakala Stephen Mwanthi, nĩ amwe katĩ wa ateti ala mekĩiwe mbĩnĩ kumanwa na kĩsanga kĩno. Bwana Ruto, Bwana Ruto analeta askari, anapiga watu wetu, anashika watu wetu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki, tutamshtaki kule ICC. Vilingi wa maũvoo kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.